Night darkens on the top of the misty tower, dankens on the wet cherry blossoms, uselessly. I am not looking in the scent of the lilies. No one puts a hand on my shoulder. Only a fathomless sadness feels that even this silence will pass. Why someone else should see it with me, why should strew another scattered, blended with me, like the scent of lilies, but I'd want it. I hope, like a former kid, that all that two have felt won't vanish anymore. I hope, like a former kid, that when another also sees things which aren't anywhere, not a fluff would remain the same in the whole world. For me, Uku Masingu has always remained a kind of mystery. And I start my talk with some memories when I was a pupil here at a high school in Tartu. Then I remember that my teacher of the Estonian language was discussing the learning of foreign languages and who is the person, the scholar in Estonia who knows most of foreign languages. And then he mentioned that there is one legendary scholar in Tartu whose name is Uku Masingu, who can speak around 90 or 100 languages. Well, later I have read that this was perhaps a small exaggeration, that Uku Masingu was able to speak and read in around 65, 70 languages, perhaps. But I remember this puzzlement when I heard about this, and I had a chance quite soon afterwards to go to listen to one paper that Uku Masingu gave at the meeting of the folklore section of the Estonian society. And this lecture was about animal tales. So he was focusing on the animal tales of small peoples like the Estonians, the Votes, the Vepsians, the Baltic Finnic peoples. I had never heard of these peoples, and he made these connections with Estonian tales and tales of peoples from Siberia, from far away, even from North American Indians traditions. And he was talking about these simple stories. Well, I knew them from my childhood as some kind of children lore, but he was discussing them as if some kind of, philosophical treatises, or he saw this heritage, the knowledge behind these stories. And I remember his voice, how he looked like a man from a different age. He didn't belong to this environment where he stood up and then gave this paper. And later he has written especially about the Estonian animal tales as belonging to the oldest heritage of Estonian folklore, because these tales have not spread in Europe. They are not comparable to these animal fables that we also find in Estonian tradition. So his focus was on the ancient time. Later, I remember another paper that I listened to as a student at a conference, and this conference was dedicated to numerals in folklore of the world. And one paper was given about the numerals among the indigenous peoples of Australia. And the speaker mentioned something like that these peoples were primitive, so their counting system was primitive. And I remember how Uku Masingu stood up and challenged the speaker. He asked the question, why do you think that these people are primitive, that you should read the poetry of these people? It's highly, highly advanced, beautiful, beautiful poetry. Third memory, and this is a kind of more regular memory of Uku Masingu, is when I was a student and I used to work in the Estonian folklore archives. And there was one day every week
I don't remember the day, but he used to come there exactly at the same time to read some books, because in the Estonian Folklore Archive there was a full set of Suomen kansan vanhat runot, the old songs, old folk songs of the Finnish people, 34 volumes, each volume around 1,000 pages, altogether 100,000 songs or something like this. And Uku Masingut was reading them, and his intention was to read the whole set, around 30,000 pages, something like this. And I don't know if he was planning to write some kind of study, an article, or he was just enjoying this reading. And I just wonder who would be another scholar who would take this reading 30,000 pages, 100 songs, just to enjoy the old folk songs, well, the spells, lyric songs, epic songs from Karelia. Most of the work that Uku Masingut has done in folklore is in the field of folk tales, prose narratives. But his approach, his perspective was exceptional if I compare his work with most European folklorists. Well, there are many scholars who have been studying the tales of the brothers Grimm, Wilhelm Grimm and Jakob Grimm, the children and house tales. There are many translations of them. Well, we all know these stories. Well, Cinderella and Dragon Slayer and the Snow White. And these are quite simple stories, structure-wise. Well, there is a theory of Vladimir Propp that it's possible to reduce these stories to a certain model consisting of 31 functions based on a collection of Russian fairy tales compiled by Afanasyev. But Uku Masingut was quite critical of this approach because his interest was elsewhere, not among these märchens, these stories that were shaped by literary tradition. Thanks to his enormous knowledge of languages, he was able to read text in the Siberian languages, small peoples of the Finno-Ugric kin, Samoyedic people, also the North American Indians. And he showed that the mentality behind these stories is very different from the Indo-European or Indo-Germanic folk tales, as he called this tradition. A kind of mysterious mentality, and the stories are not just stories, but they also references, they are hints to beliefs. The magical thinking is expressed in them. And there is no this kind of logic that you find in Indo-European fairy tales. So this is one of the lines of thought in Uku Masingut's works, trying to comprehend, trying to make sense, understand the incomprehensible. Law, traditions of the people who think totally different than we do in this imaginary modernist Western culture. Another line of thought in Uku Masingut's works on fairy tales, it concerns the history or the prehistory of oral traditions. He was somehow fascinated by the past, by the very remote, distant past. And he was trying to look beyond the Indo-European cultures in Europe. Before the Indo-European invasion started, well, we knew that the Baltic Finnic peoples, including Estonians, were here before the Indo-Europeans came, the Russians, the Germans, the Baltic peoples. And Uku Masingut was able to show that there are common elements, kind of mysterious elements that one can find here among Estonians in Estonian folklore, comparable to elements in the folklore of Caucasian peoples, or in Near East. He has made these links between the Old Testament and Estonian folklore. For example, his vision was very much oriented to as far as possible to the mythology, to the story world of the Stone Age. And I would say that his method of comparison was somehow
kaleidoscopic, or it is he found similar plots, similar motives from very different traditions. He brought them together, and very often it's difficult to find a direct statement or conclusion, that there is some kind of element of unfinalizability in his approach, that he doesn't complete his scholarship. And they know that even later, even in some of his articles got published, he continued adding notes based on his new readings and the association that he made between traditions of different peoples. His work on folk tales and his interest in folk tales links him also with another scholar, and I had the honor to know him much better than Uku Masingu. From Uku Masingu, I have just had some memories. I think I never spoke with him. I was just greeting him when he worked in the folklore archives, or maybe helped him to find an elder colleague who was a student then. I didn't dare to approach him. But there is a legendary professor, Isidor Levin, who studied at the University of Tartu. He came here to study the Jewish studies with Professor Lazar Kulkovich, but he also took classes with Professor Uku Masingu, with Oskar Looritz, with Walter Anderson, some legendary professors, folklorists. And he specialized later in fairy tales. He defended his PhD later in Moscow, but he was one of those Jews who stayed in Estonia during the Nazi occupation, and he was one of the few who survived. And this is thanks to the family Masingu, Uku Masingu, and his wife Eha Masingu, who helped him in the same building. I know that they were living upstairs in another apartment. They had a room for Isidor Levin, and they helped him to get a new birth certificate, indicating that, well, he's a Latvian. He came from Latvia, from Daugavpils, to learn to study in Tartu. Later, Isidor Levin was in Pechore monastery, hiding himself, and then he was arrested by the Nazis. He was kept in prison, and he ended in a prison in Poland, but he survived the Holocaust and became a well-known scholar of fairy tales. He remained in close contact with Professor Uku Masingu and Eha Masingu. They worked together on fairy tales of peoples from Tajikistan, from the Caucasus Mountains, Ossetian folklore, Dagestani folklore, also an Armenian folk tales. And Isidor Levin has always spoken very respectfully about his professor, acknowledging his greatness. And well, Uku Masingu is also famous, well known, because of the fact that he has this honorary title, righteous among the nations, and his name and the name of Eha Masingu are there in Jerusalem, added to the wall of honor in the memorial of the victims of Holocaust in the Garden of the Righteous at Yad Vashem in the city of Jerusalem. So perhaps it is time maybe to finish this very brief discussion here, when I would like to say something conclusive about Uku Masingu, about his works as a visionary, as a poet. When I keep reading him in beautiful Estonian language, still very often I have this feeling I can't understand it all. He had a very associative thinking, and it always seems that his spirit, his mind is not in these words, in these sentences. Is always beyond. There is so much dynamism behind these texts, and indeed he has remained a mystery to me. Luuletaja Uku Masingu puhul on meil Eesti kirjanduses tegemist tõenäoliselt ühe omapäraseima autoriga. Et
tema tööde bibliograafiast võib igaüks näha, kuidas tema teemade ring on ääretult avar ja mitmekihiline. Et see kõik peegeldab tema laiu huvide ringi nii teadlasena, aga see ei kehti ainult tema kui teadlase kohta. Kui me räägime Masingust kui luuletajast praegu, siis kõik see sama teemade avarus peegeldub vastu ka tema luulest. Ja Masingu luulelugeja kindlasti on kogenud seda, kuidas korraga räägib seal luules mitte ainult luuletaja hääl, vaid see on ka võib-olla visionääri kuju, kes maalib väga suuri panoraame nii ajas kui ruumis. Ja samamoodi on Masingu teadlase poolel sellist poeetilisust tema töödes, võib-olla ka, mis ei ole selline traditsiooniline ja ei kuulu tavapärase teaduse juurde. Et mulle meeldib temast näiteks kui folkloristist mõelda ka sellisel viisil, et ta uuris rahvaluulet ja muinasjutte kui piiblisemantik ja piiblit jällegi uuris kui rahvaluuleteadlane. Et kui me Masingu luules kogeme tema mitmetasandilist autori positsiooni, siis selles luules on ka väga palju erinevaid poeetilisi kontekste. Ja need tulevad just tema laialdastest teemadest, mida ta siis teadlasena uuris, aga kõik need lõpuks on saanud luules siis hoopis mingisuguse teise väljundi, et nendes tekivad sellised omaette poeetilised maailmad, milles enam ei ole selge, kas räägib tema kui luuletaja või on ta astunud nendesse maailmadesse ise sisse ja ta on seal üks osaline, ta võib olla ka nendes vaimsetes rännakutes, mida ta luules teeb, mitte ainult visionäär, vaid temast võib saada seal lausa šamaan või arbuja, kes loitsib, kes nõiub, kes lausub ja või kellel on öelda mõned palved või pihtimused. Et kõik see on Masingu luules olemas. Nii et kahtlemata sellisel kujul on ta Eesti kirjanduses üks oma näolisemaid autoreid. Nõukogude perioodi jäi Masingu peamine kõige viljakam loomeperiood. Nõukogude okupatsiooni tulles oli ta oma elutöö kõrgepunktis. Ta oli võimekaks teadlaseks kujunemas, teda ootas professori koht Tartu Ülikoolis. Ja luuletajana oli ta just jõudnud sellisele küpsusastmele, kus tal olid juba käsikirjas mitmed suurvormid, poeemid ja millega tal olid ka kindlad avaldamisplaanid. Paraku aga Nõukogude okupatsiooni tulles sunniti Uku Masing vaikima. Temast sai põrandaalune kirjanik, temalt võeti ära töö, igasugused avaldamisvõimalused ja selline kokkuvõttes võiks seda nimetada ka sellist isiklikku survet, et suruti persona non grata positsiooni, kellele justkui enam ei olnudki elamisõigust siin uue riigivõimu tingimustes. Nüüd, kui ühiskondlikult Masingut sooviti elimineerida, siis tegelikult mis juhtus? Vastupidine, Masingust sai hoopiski uue, noore, pealekasvava luuletajate põlvkonna mentor ja seesama kodu siin Hurdo tänaval, kus me praegugi oleme, sellest sai selline teatud vaimne keskpunkt Tartu kirjanduselule ja siia tuldi kokku vestlema, aga ka lihtsalt uusi teadmisi saama. Siin Masingu juures käisid mitmed tema õpilased, kes tahtsid küsida tõlketööde kohta või oma usuteaduslike õpingute kohta. Ja siia jõudsid ka noored luuletajad,
kelle arenguteel oli Masing mentor ja selline suunanäitaja, vaimne õpetaja. Meile kindlasti üks suurkujudest on Jaan Kaplinski ja Viivi Luik, kes siin olid väga sagedased külalised. Ja niisiis elimineerida Nõukogude võimul Masingut ei õnnestunud ning tema sisepagulusest sai ka selline väga viljakas periood, mis lõpuks tähendas seda, et Eestist sõjapõgenikena välismaale läinud Eesti vaimuinimesed hakkasid välja andma tema luulet välismaal. Kui see siin kodumaal ilmuda ei saanud, siis ongi huvitav, et kodumaal sisepaguluses viibiva autori tööd ja paljud nendest siis ilmusid ka esmatrükis esimesena just välismaal. Väikestes kirjastustes, väikestes tiraažides, aga nad olid olemas. Ja see omakorda andis võimaluse Masingu luule tõlkimiseks. Nii et pagulased hoolitsesid selle eest, et Masingu luule leviks. Aga see tõlketöö ei olnud ainult pagulaste ülesanne, et tõlgiti ka kodumaal, põrandalustes väljaannetes, oma kirjastustes anti välja siis nii Masingu ka luulet väga väikestes arvulistes poognetes, aga siis samamoodi ka tõlkeid. Nii et praeguseni on just sealt ajast pärit meil Masingu luule siis ka ette saadav võõrkeeltes just tänu sellele ajale, et siis oli kõige aktiivsem Masingu luule tõlkimise aeg, et teda on siis suuremates Euroopa keeltes kõigis olemas ja loetav. Kui Uku Masingul oli avaldamisvõimalused käest võetud, siis üks võimalus elatise teenimiseks jäi ja see oli tõlketööd. Nõukogude võimu tingimustes olid tõlked ühelt poolt hästi kõrgelt ka honoraridega tasustatud ja teiselt poolt oli ikka vajadus maailma kultuuridest tõlgete järele. Niimoodi sai ta oma töid avaldada, tihti kas ainult nimetähtede või ka varjunime abil siis said need ilmuda. Ja Masing sai jätkata oma senist vaimset elulaadi ja siin jätkata ka seda sama elulaadi siin korteris, nii nagu ta oli seda usuteaduste professorina elanud ja läbi tõlketööde. Ja tänu sellele eestlased miljonirahvana võivad olla tänulikud, et Masingul tekkis see aeg ja aeg tõlkimiseks ning tänu sellele on meil olemas praegu näiteks just tema tõlgitud värsid Gilgameshist või siis sumerlaste raamatust Lugalpanda laul, just värsiosad on seal Masingu tõlgitud ja sellepärast on ilmselt vähe rahvaid, kellel on emakeeles need tekstid loetavad. Aga kuidas üldse Masingu tõlketöö või tõlkimine alguse sai, sellega seondub ka üks omamoodi huvitav seik tema eluloost ja millel on ka oma koomiline alatoon. Et üks kõige varasem tõlketöö pärineb ajast, kui Masing oli alles 13-aastane poiss. Ja kuna tal oli enda huvi Rabindranath Tagore tõlgete vastu või luule vastu, siis alustas ta tema luule tõlkimisega, siis küll inglise keelest, aga tõlkis ta terve valimiku kogu tekste, mis aga juhtus,
avaldamisvõimalust talle ei antud ja ainsaks põhjuseks oli see, et ta oli 13-aastane. Nii see sinna paika jäi, aga möödus mõni aeg, möödus 10 aastat, kui Eestis hakkasid ilmuma sarjana Nobeli kirjanduspreemia laureaatide teosed ja selleks ajaks olid siis Masingu 13-aastase poisi tehtud tõlked saanud piisavalt usaldusväärseks, et need avaldada. Nii et on omamoodi huvitav lugu jah, nende Tagore tõlgetega ja me asjale lisab vürtsi veel see, et praeguseks on nendest just nende tõlgete varal saanud Rabindranath Tagore nimi Eesti lugejale tuntuks ja on omal ajal mõjutanud terveid lugejapõlvkondi. Kui me mõtleme, et kus võiks olla selle luule lätted või algimpulsid, millest on tulnud need seosed heebrea luulesse, seosed Eesti rahvalauludesse, siis need on loomulikult pärit lapsepõlvest. Ja Masingu kodus olid vennaste koguduse lauluõhtud tema isa korraldamisel, kus Masing kuulis siis selliseid hoopis teistsugust suhet Jumala sõnasse, ka omalaadset usukogemust, mis oli seotud siis sellise laululisusega, ekstaatiliste usuelamustega ja teiselt poolt on see laululine maailm ju kõik olemas Eesti rahvaluules, rahvalauludes meie 2000-aastase ajalooga regivärsis ja sealt Masing sai oma esimesed impulsid ja kogemused üldse võib-olla luule ja laulu koha pealt, aga tema esimene raamat ju, mida talle ka ette loeti ja millest ta ise lugema õppis, oli samamoodi piibel. Ja Isidor Levinit siin kohal meenutades, siis just tema on välja toonud, et Masingu puhul olid kõik see piiblimaastik ja piiblimaailm oli tema jaoks niivõrd loomulik ja iseenesestmõistetav oma poeetikalt, et need piiblis tegutsevad tegelased olid võrdsed Eesti talumeestega, et seal ei olnud enam vahet, et kas need paigad kuuluvad kuhugi kaugetesse idamaade aladele või on see sama Eesti talumaastik siin tema ümber. Ja lõppude lõpuks ei olnud üldse ka, tema luules ei ole oluline otsida seoseid konkreetsete kohtadega või reaalsete inimestega. Siin on oluline hoopis midagi muud, et tema luules on niivõrd põimunud selline reaalne ja kujutluslik, siis samamoodi on siin tähtsam nende vaheline sümbioos või seos ja seal hakkab kõnelema hoopiski kontakt või kohalolu selle kohaga või paigaga või ka nende inimestega seal paigas. Ja siit jõuame me juba Masingu luule ühe tähtsaima põhijooneni, et võib-olla või et mis on see tema luule sõnum, mida ta meile tahab öelda siis või mis on see tema enda otsingute siht ja vajadus korraga, et see on osaduse tunne. Kõik see kasvab välja sellisest kõige laiemalt mõistetud kristlikust ligimisarmastuse printsiibist ja selle kaudu ja selle abil sõnastas ta ka need kujutluslikud ruumid ja paigad ja tekkis siis just selle osaduse määra baasil side nende paikadega, nende olukordadega, nende inimestega, kellega ta nende oma vaimurännakuitel oli siis dialoogis või suhtles. Vaimne kohalolu ja osaduse kogemine
see on küll ülim siht ja tema igatsuste eesmärk. See annab vaimsele minale võimaluse uuenemiseks, taassünniks, millegi uue kogemiseks. Aga sellel on ka varjukülg ja teine pool, mis võib viia ta luules ka selliste enesehävituslike manamisteni, ka selliste pessimistlike enesesajatusteni ja nii on seda osaduse kogemuse sõnastamine selle pinnal terve tema luulelooming ka valminud. Sellel on teatud päevikulised jooned, sest päevast päeva oligi Masingu jaoks üks põhimõtteid, et päev oli läinud korda, kui oli saanud luuletada. Ja lõpetuseks praegu, kui ma alguses mainisin, et Masingu luule jäi avaldamata ja just tema kõige viljakamal eluperioodil, siis praeguseks on nende 30 taasiseseisvumise aasta jooksul Eestis avaldatud kõik Masingu luulekogud, ka need, mis on käinud käsikirja tema eluajal. Praeguseks on nende arv kokku 25 köidet või erinevat väljaannet ning just käesoleval aastal alustati ka tema seni avaldamata luule väljaandmist. Nii et ilmus esimene köide ainult käsikirja jäänud luuletustega. I said adieu to the blossoms of Crinum. Although someone prays for me who hasn't seen me and will never hear, yet tomorrow I know that grace like hers won't be remembered, even by me. Although I won't conceal, still won't conceal that I can leave even less than I can take and carry. Lord, if you ask her from me, can I hold out anything of this? White, flying, fragrant, no proper picture, no right words whatsoever. But that who stuns me, that who prays for me, that stranger, that from the distant world, am I worthy? Am I worthy to see the blossom of Crinum? What's so eerie in them? What is it that frightens? Is it the superabundant way, the path of being? Is it love? What is particularly noteworthy about Uku Masingu as a historian of religion are his very wide-reaching interests. He didn't just limit himself to one area, but was interested in all kinds of peoples and religions from all over the world. Of course, as a Lutheran theologian and a scholar of Old Testament, his main focus was Old Testament and in particular the prophets of Old Testament. But he didn't back away from looking for parallels for these prophets from all over the world, including folklore or even Polynesians, who one would normally not look for parallels for in Old Testament. And in addition to that, he was also very much interested in philosophical matters, especially philosophy of religion and philosophy of language. And in that sense, one can say that Uku Masingu was interested in religion as a general, universal phenomenon, and everything he studied in particular in one or another case was merely a case of an example of this wider, more general phenomenon of religion. And of course, one can say that this was common for his age, and trying to encompass religion as a general phenomenon was something many scholars did back then. But what was also interesting and noteworthy about Masingu were his very wide-reaching language skills. He wasn't just relying on secondary authors who were specialists in one or another field to
bring out these parallels, but he was himself very capable of reading and translating from all these languages. And one can say that he was fluent in tens and tens of languages. Most of the main European languages, all the major Semitic languages, and then also many other languages from elsewhere in the world. Now, it is important to keep in mind that Masing was a Lutheran theologian, and his interests were guided by his theological background as well as motivated by it. So in that sense, his interest in comparative religion was not quite comparative religion in the sense we know it today. One can say it wasn't the kind of a neutral, balanced study of all the religions of the world, but rather it was a way how one could perhaps find hints and fragments of knowledge about God in other religious traditions as well. Masing, in a way, was convinced that other religious traditions are not just wrong ways how to understand the true meaning of reality or God, but rather he believed that by the study of these other religions, one can also learn a lot more about God as understood in the Christian tradition. And in that sense, one can say that Masing's interest in comparative religion, in a way, was a very ambitious attempt at a theology of religions, an attempt to view other religions from the perspective of Protestant theology and explain and describe how these other religions can be meaningful in Christian theology as well. At the center of Uku Masing's theology of religion was the idea of primitive revelation. Now, primitive revelation was an idea that was very popular in the early 20th century, as well in theology as well as in some parts of comparative religion. And the idea meant that in the early stage of human beings, God gave these people sort of a revelation about the true meaning of everything. And there were different ideas about what this actually meant, whether this was sort of a list of truths or whether this was a kind of a feeling about the way things are or a sense of being. And there were many discussions about what this actually supposed to mean. And Masing took this idea and placed this at the center of his theology of religions because he was convinced that this primitive revelation is not completely lost. That if one studies the earliest religions and also the religion of the primitive peoples, then one can sort of reconstruct what was originally the primitive revelation that people received. Now, it is noteworthy that when we're talking about primitive peoples, then the idea back then was that these are the peoples who are still living the way and thinking the way as people did tens of thousands of years ago. So supposedly one can, by the study of these people, also understand the way people thought long time ago. And Masing used this to try to reconstruct the earliest supposed primitive revelation. And that's partly also why he was very much interested in many of the Finno-Ugric peoples as well as Polynesians, because back then these were seen as examples of primitive people. So, in a sense, he was studying folklore as well as very earliest religious texts and everything he could really get his hands on, including all the anthropological materials, to piece together these fragments of what the mind and the understanding of the world and so on of the peoples in times long past was like. But in the end goal
was still to understand God and get closer to the revelation that once was, but had been lost over the course of history. Another aspect of Masing's comparative religion was his interest in what these days we would call as founding figures of religion. What I have in mind is Jesus, Buddha, and Lao Tzu. Now, Masing was convinced that these three people are kind of the pinnacles of human spiritual evolution, the greatest heights any human being has reached. And because of that, he emphasized and understood these as exemplary peoples we should all follow. Not worship, but follow. Ideally, also, everybody should reach the level of Jesus, Buddha, and Lao Tzu. For his time, this was a very provocative idea by a Christian theologian, because it was common then to do all these comparisons. Comparing Jesus and Buddha was a very hot topic. But what was different about Masing was his willingness to see them all as equal, contrarily to the otherwise common way of seeing Jesus as on the highest level and then others on a lower level. For Masing, all three were very much equal and equally relevant as examples to follow. Overall, it is important to see and understand Masing as a unified whole. His interest in comparative religion, his interest in Lutheran theology, his interest in folklore or writing poetry, these are not sort of separated different things that he did at different times, but these were all very much one intertwined whole for Masing. Studying Old Testament prophets and writing poetry were not two distant things that he did different times, but most likely in Masing's mind it was a slightly different ways of trying to understand, approach, express the same issues. And in that sense, it makes no sense to see Masing as sort of doing a whole lot of different things and then trying to figure out what his views or ideas were about one thing or another thing. But rather, one should always see that whatever one topic Masing happened to be writing about or discussing, he always very much was relating this to all the other topics he was interested in. And these were never distant from each other. And this is very much visible in everything Masing writes, that he can go from one topic to another or discuss one thing and then bring out parallels in another. His poetry is full of references to comparative religion topics and so on and on. And because of that, it is important to keep in mind that really Masing was one unified whole, regardless of whether we see these things as connected as he did or not. Uku Masing on olnud väga mitmekesine inimene, mitmekesine uurija, teadlane, kirjanik, tõlkija. Teda võib käsitleda väga erinevatest distsipliinidest lähtudes. Teda on vaadeldud kui teoloogi, kui religiooni filosoofi, religiooni uurijat, luuletajat, folkloristi, keeleteadlast, keelefilosoofi ja nii edasi. Siia ritta võiks nüüd lisada ka veel piibliteaduse, sest 1930. aastatel Tartu Ülikoolis tegi ta oma põhitööd Vana Testamendi alal, Vana Testamendi uurijana. Ja kui mina, kes ma ise ka tegelen Vana Testamendiga, olen tema tollaegseid kirjutisi lugenud, siis on mind hämmastanud pidevalt kaks aspekti nendes kirjutistes. Esimene on see ülimalt lai haare ja selle valdkonna tundmine, mis nendest tekstidest välja paistab, ja ülimalt lai haare veel eriti selles mõttes, et ta tõepoolest on tutvunud kõikide allikatega, mis võimalik või on proovinud tutvuda kõikide allikatega, mis tema tööks
on vajalikud ja sealhulgas ka siis näiteks käsikirjalise materjaliga, et Uku Masing veetis 3 semestrit ka Saksamaal, Tübingenis ja Berliinis 30 aastate alguses ja tegi sel ajal väga intensiivset tööd raamatukogudes käsikirjadega näiteks ja see annab talle võimaluse öelda oma doktoritöö sissejuhatuses Obadja raamatu alal, et ilmselt ei ole järgmise 200 aasta jooksul mõtet Obadja teemal kirjutada, sest ta on sisuliselt kõik materjalid läbi töötanud. Ja teine aspekt, mis tema töödes, tolleaegsetes töödes paneb hämmastama, on selline millegi kohalolek, miski veel, mis ei ole standardne Vana Testamendi teadus või piibliteadus. Ja mida aeg edasi, mida rohkem neid töid lugeda, seda rohkem tekib tunne, et Masing on justkui kõike muud kui Vana Testamendi teadlane siis, kui ta kirjutab piibliteaduse alast tööd. Et mida ma hea meelega teie käest küsiks nüüd, kuidas on teie mulje olnud Masingu tekste lugedes, eriti siis oma valdkonna tekste lugedes, et kas teil on tunne, et see on standardne teadus või standardne luule tolle aja mõttes 30. või miks mitte 50. 60. aastate mõttes. Aga et kuidas teil tunne on? Alustaks Ülost, kuidas on folkloristi vaatepilt? Jah, et mis minu jaoks on Masingu puhul hämmastav on see, et ta on ju ikkagi kabinetiteadlane, filoloog, kes on töötanud raamatutega, käsikirjadega, tekstidega, aga nendest töödest paistab välja selline otse side või kontakt nii elavate kaugete kultuuridega kui väga kauge mineviku kultuuridega. Et seal on mingi selline visionääri pilk või mingisugune kohalolu, et ta nagu näeb ja teab enamat, kui ta kirja paneb. Ja tema meetod minu meelest on selline mingis mõttes kollaažlik, assotsiatsioonidel põhineb ja see kõik on kuidagi tema mälus ilmselt, sest ma ei kujuta ette, kuidas ta töötas, et kas tal tõesti kõik need raamatud olid virnas laua peal, märkmed tehtud, et tema mälu on ju legendaarne või see, et kuidas ta oskas viidata ja mäletas, kuidas ta need seosed oma peas lõi. Et mingis mõttes on see jah, selline võrdlev filoloogiline muinasjutu uurimine, aga alati jäävad kuidagi otsad lahti või seal on mingisugune avatus ja mingisugune saladus on nende tekstide puhul, et see ei ole selline klassikaline ilus nagu lõpetatud võrdlev folkloristika, vaid seal on nagu midagi on veel, seal on nagu mingisugune saladus on seal taga, et väga raske on üheselt vastata. Aga Külliki, ja kuidas tundub luulet lugedes, kui palju on seal näiteks teadlast kohal? Ja Ülo jutust juba 2 sõna kõlasid, mis kui Ülo Valk iseloomustab Masingut teadlasena praegu, siis ometi seal 2 märksõna visionaarsus ja teine see kollaažlikkus, mis mulle jäid silma ja kõrva. Et see, mis on teaduses, talle teadustekstidele omane, siis need samad märksõnad kõnelevad ka luules, et ta on ühtaegu kohal luuletaja ja teadlasena nagu mõlemal poolel, olenemata sellest, kas ta parasjagu juhtub luuletama või kirjutama mõnda artiklit. Ja mis ma veel ise Masingu luulepoeetikat uurides olen ju otsinud neid viise ja meetodeid ja sellel hetkel hakkasid asjad minu jaoks nagu looma või kokku kõlama ja looma seoseid, kui ma jõudsin siis parallelismi mõisteni, et miks ma selle praegu nimetasin, et Masingu puhul me ei saa traditsioonilise hiljem luulele läheneda nagu traditsioonilise ilukirjandusele. Ja nii olen ka siis mina leidnud oma mõisteaparatuuri üldse regilaulu poeetika uurimisest, ka rahvausundi uurijate töödest, väga palju selliseid samad probleemid on minul luules, mis on siis folkloristidel rahva luule uurimisel ja rahvausundi uurimisel olnud.
Aga Indrek, kuidas religiooni uurijana Masing tundub, kas ta tegeleb siis rohkem folklooriga hoopis või keeleteadusega? No ma ütleks selles puhul, et kui su küsimus oli ka selle nurga alt, et kas ta on nagu nii-öelda oma uurimisvaldkonnale tavapärane või mitte või oma tegevusvaldkonnale üldse, et ühest küljest ta on läbinisti tegeleb nende küsimustega, mis on täiesti aktuaalsed sel ajal. Ta üritab dialoogi askuda sellega, millega just tollel ajal on tegeletud. Teisalt ta kipub seda tegema nagu natuke niisuguse ebatavalise nurga alt ja natuke tuues seoseid, mida nagu teised teadlased ei too. Et minu jaoks niisugune väga märkimisväärne tekst sellest on see tema 30. pärinev Jahve sõna, kus ühest küljest võiks öelda, et ta on niisugune klassikaline Vana Testamendi uurimus. Aga teisest küljest ta seob seda oma huviga poloneeslaste vastu, toob sinna tugevalt sisse kõik need ideed manast ja kui me mõtleme, kuidas omal ajal 30. 20. usundiloos räägiti manast, siis seda tajuti sellise universaalnähtusena, et see on niisugune kuidagi nagu niisugune hingeline alus üleüldse sellele, kuidas religioonist mõelda, mõni tajuski seda religiooni olemusena täiesti, siis Masing selle kaudu ühest küljest seob selle poloneeslastega ja teisalt tahab öelda midagi universaalset religiooni inimese kohta. Ja selle kaudu see nagu on justkui nagu usundile uurimus, aga teisalt see nagu jõuab kuidagi religiooni filosoofiasse välja hoopis. Et seetõttu see on alati niisugune nii ja naa see olukord. Aga kui nüüd küsidagi seda, et kas Masingult on midagi õppida näiteks meil teadlastena või meil luuletajatena või kirjanikena näiteks või tõlkijatena, et kuidas Indrek, sina seda ütleks, kommenteeriks? No ma olen selles suhtes nõus, et ta see lähenemine on alati tugevalt niisugune, et ta tahab küsida, et selle järele, et mis see siis see suurem pilt on ja kui küsida see suurema pildi järele, siis tekib see niisugune, see peab olema mingil määral niisugune visionäär, et sul on mingid väikesed katked, aga et kuidas need omavahel seonduvad, selleks sul peab olema niisugune kujutelm sellest, mis see suurem asja mõte on siis. Ja see on see, kus ta kindlasti läheb see asi niimoodi intuitiivseks. Teisalt siin nüüd võiks niimoodi küüniliselt küsida selle juures, et võib-olla teised mõnikord lihtsalt üritavad seda teaduslikku jutu siis ära varjata, aga Masing ütleb väga niimoodi otse, et ei hakka varjama oma kaemuslikust kuhugi keeruliste teaduslike mõistete taha. Et siin on see aspekt on kindlasti selle asja juures. Jah, see on aga selline, no see on sul õigesti välja toodud teatav ausus, et ta ei varja seda tõesti, et tema mõtteviis on selline ja et ta ammutab kusagilt veel justkui seda materjali, mis alati võib-olla kohe välja paista, aga luule puhul, luules on see loomulik, et inimene kasutab väga assotsiatiivset vaadet, eks ole, ja koondab erinevaid pilte kokku. Aga kas see jälle tavalise luule lugejale ei ole liiga keeruline või kompleksne, et kas on mõtet sellest õppida, kuidas Masing on luuletanud? No kõigepealt kindlasti eestlastel on emakeelsena Masingu luulet kõige arusaadavam lugeda. Muidugi on kohe kuulen neid vastuväiteid, et seda mahtu on ju niivõrd palju ja see on sisult hoomamatu ja et sellest ei olegi võimalik aru saada ja need laused on kõlanud läbi retseptsiooni läbi aja siin Masingu puhul esimese luulekogu ilmumisest peale. Aga kui me nüüd veidigi mõtleme sellele, et see ühelt poolt see visionaarsus seal luules, aga selle asja teine külg või keeleline külg on selline lakkamatu sõnastamisvajadus ja siis selle pinnalt tegelikult on see allikas selline või sissevaade meie niisuguse keele sügavamasse põhja ja mitte ainult sõnavara rikkuse mõttes, vaid et tema luules on olemas seesama selline keele sakraalne aluspõhi, et miks ma seda rõhutan, et sealt tuleb välja just see tema luuletaja omapära või ka see, mille pärast ta on omamoodi erandlik ja väljapaistev ja fenomenaalne ja kõik need muud sõnad, aga see ka hoiab
keele ju toimivana ja elusana ja kui sealt sellest loommeetodist midagi õppida, ta on meile läbi luule justkui laotanud puhtal kujul meie ette selle, kuidas, mida keel tema jaoks tähendab, et ainult läbi kogemuse saame me sõnastada midagi või öelda midagi, et siia haakuvad siis juba kõik tema enda need sellised tunnetuslikud lingvistikasse, keelefilosoofiasse ulatuvad mõisted, et kuidas ma midagi ütlen, mitte et mida ma ütlen. Nii et ehkki ta kirjutas väga palju, oli see kõik sündmus, mida ta kirjutas, see oli kõik keele sündmus. Jaa, et luuletamine on samal ajal on ka see luuletamise akt või see lausumine, see palve pihtimine, see on see kõik seal olemas kohal ja juhtub siin ja praegu. Aga Ülo, mida folklorist õpib? Väga palju. Et siin Indrek kasutas seda mana mõistet või mana sõna, et eesti keeles on ka manama ja mana tark on Kreutzwaldid. See, kes loitsib ja kes valdab maagilist sõna ja see sõna sakraalsus, mis Masingu puhul tuleb välja tema väga isikupärane, omapärane keelekasutus ja see, kuidas nagu keelest endast hakkavad tekkima mingisugused mõtted või mõisted ja seal on isegi võib-olla et kuidas seda kõike kontrollida, et kui ta võrdleva teadlasena uurib väga erinevate, väga kaugete rahvaste jutupärimust ja muinasjutt, et kuidas see kõik nagu kokku viia mingi kindla lähenemise nägemuse alla, et võib-olla tal isegi see alati ei õnnestu, et sellest tekstidest tuleb välja ka Herderil on, eks ole, kuulus antoloogia, et rahvaste hääled lauludes, et Masingul on see võib-olla nagu rahvaste hääled juttudes, et see nende kultuuride või keelte nagu paljusus nagu kiirgab sealt välja ja kohati on nagu ületab tema sellist autori positsiooni või autori häält, et mingid sellised pahtinlikud seosed tekivad tema tööga, et kuidas ja kas ta ise loob või taotlebki seda, et tekstil uurimusel tekib mingi kindel telg või sidusus, et sinna jääb nagu mingisugune avatus jääb sinna juurde. Aga nüüd mida nagu folkloristil või igaühel meist on temast õppida, et kui me mõtleme, et kellele ta kirjutas, et kes oli nagu see tema kujuteldav lugejaskond ja kui vähe sellest tegelikult jõudis nagu omaaegse teadusmaailma kätte, tema kolleegide kätte mujal. Ja siit tuleb ka välja nagu mingi tema tööde, tema loomingu selline ajatus, sest ta tõesti, et ta nagu elas selles oma loomingus ja väga palju ta kirjutis ju nagu lihtsalt iseendale või sellele väiksele seltskonnale, kes temaga suhtles. Et see inimese pühendumus sellisele tööle nendes oludes, kus ta elas, et see mingis mõttes on kurb. Minu arust üks olulisi asju on see, kuivõrd järjekindlusega Masing on alati otsinud seda vaatenurka, mis ei kapseldu lihtsalt mingisse ühte tegevusvaldkonda või ühte distsipliini, et kui midagi talt niimoodi rõhutavalt õppida, siis just seda, et need piirid on ikkagi meie poolt loodud, nad on mõneti, kõik see teadusdistsipliinide vahelised piirid on kunstlikud. Need on sellised seinad, mis me loome, et me saaks öelda, et me valdame mingit valdkonda, aga see ei tähenda, et see kuidagi maailmas oleks eraldi eksisteeriv asi. Ja Masing ongi selles väga järjekindel olnud selles ütelda, et kuna need piirid on kunstlikud, siis mina ei kavatse neist piirides kinni pidada ja ma võin rääkida ühest asjast ja siis järgmises lõigus siduda selle teise asjaga ja päris elus on nad nii omavahel seotud ja nii ongi ja seetõttu ei tasu ennast lasta hoolida neist piiridest. Et võib-olla tänapäeval kiputakse neist piiridest nii palju hoolima, et unustatakse ära, et need on meiepoolsed valikud ja see on asi, mida siis Masing järjekindlalt heirab. Et küsida, et kellele ta kirjutab endale ja kõigile justkui korraga, olenemata ajastust või geograafilisest piirkonnast, et kui siingi Uku Masingu korteris ringi vaadata, siis siin tundub olevat koos kogu maailm nii ajastute kui geograafia mõttes ja kultuuri mõttes.
Ehk et Masingu jaoks oli väga oluline küsimus inimkonna saatusest ja inimkonna arengust ja sellega seoses tuleb kahtlemata nimetada tema sellise, ütleme nii, filosoofia keskset mõistet elusamus, mida siis inimene või inimesed peaks idee poolest taotlema, aga mis nagu ei kipu õnnestuma. Et ühelt poolt on Masing väga suur pessimist, sellepärast et ta ei näe, et oleks mingisugust edu. Teiselt poolt ta kinnitab, et ei ole suuremat optimisti kui tema, sest ta teab, et on võimalik elusamaks saada. Ja see tekitab ka küsimus, et kuidas ta ise inimesena oli, kas ta elas seda ise, mida ta ütles, kas ta oli ise elusam, kas tema kohta võib öelda, et ta on elusam inimene selles mõttes, mida ta ise oma kirjutistes vähemasti tundus taotlevat. Kuidas teil Külliki, kuidas sinu tunne on, eriti luulet lugedes võiks ju nii küsida? Kuidas öelda, mida elu lõpu poole, seda ju pessimistlikumaks see luule muutub. Ja ta kuidagi hääbub ja keel hääbub ja see võibolla ka tema viimased tööd on üldse lõpevad itkudega. Ma laulan siis Uku Masingu luuletust Itk isale. Tema isa oli Aado Masing. Ta oli vennaste koguduses, sellises natuke ekstaatilises liikumises. Ja Eesti folklooris neid surnu itke, kus on peale traditsiooniliste sõnadega pöördutud selle lahkuja poole, on hästi vähe. Et mina tean ainult setust seda. Ja mul on endal setu traditsiooniga seos. Ja siis ma tegin sellise viisi sellele Itk isale. Liniks silmil ja kaselehti, õõtsub varjuks sul lagi pääl, maja viimaks nii väike tehti, pole ust ega akent seal. Vaata korraks veel sooja päikest, saart, mis puhtam kui pestud kuld. Varsti katab su tuba väikest, liiv ja kruusaga vaidlev muld. Katab lauge ja langeb silma, juuste valgete lauku soeb. Läbi selle ehk külma ilma, palveid katkevalt huulilt poeb. Kirstu vangis on kitsas kehal, kitsas kirstul on kalmus sees, kalmud kaeblevad ikka ehal. Ennast vangideks mullalees. Oh, kui oleks mul kaasa panna oma loits, millest ruumi saad. Tuules metsa või mereranda, pehme rohuga heinamaad. Noorusluules on seda sellist romantilist vaimukaasluse otsingut rohkem ja selle pinnalt tulevad need elusamuse otsingud siis või see elusamaks püüdlused. Ja jah, luule on mitmekihiline. Et võibolla luules, kus ta on ka kõige rohkem avali, et on ju terve poeem on, mida võiks ka selliseks võttagi kui elusamuse sellist, et elusamus on sellest nagu see põhimotiiv, et luule
pikk poeem Georg Müller, et kus selline ajalooline visioon, et võib-olla tal ongi seda elusamust leida lihtsam kusagil hoopis teistes aegruumides ja kui mitte siin olevikus, et need sellised enda siis kujutlused mõnes teises ajas või et on ju ka ise ju ka kirjeldanud selliseid nii unenäolisi pilte kui ka soovkujutelmi sellistest, et ta ei kuulu siia aega, tema see vaimukodu on kusagil seal Sumeris või siis hoopis on ta Magellani pilves. Nii on, Indrek. Ma olen iseenesest nõus sellega, mis Külliki, aga teisalt mulle tuleb meelde, et kui Masing on seda mõtestanud, kuidas ta seda ette kujutab, siis ta on ühel puhul kirjutanud lihtsalt sellest, et kas või see, kui sa oma harjumuspärase teekonnal lähed ühel korral teiselt poolt tänavat, et sa vaatad asja natuke teise nurga alt, siis näed, et sa ei jaluta kogu sama rada, et ka see aitab elusamaks ja see on hästi lihtne igapäevaeluline väikesed sammud, mille kaudu seda teha. Et selle tõttu ma arvan, et see võib olla natuke keeruline nüüd meile öelda, et kas ta siis elas seda või mitte, sest see kujutelm või idee ise on selline, et selleks peaks nagu umbes minema kunagi elanud Masingu pähe ja vaatama, mis seal toimus sel ajal, kui ta, ma ei tea, otsustas teise pool tänavat käia. Aga teine asi, mis ma siin selle juures ka tahaks välja tuua, on see, et see idee elusamusest ise pärineb juba siukeselt vanemalt keskealiselt Masingult. Ja see on natuke spekuleeriv, aga ma kahtlustan, et noorem Masing, ütleme 30. Masing, oleks samast asjast kirjutanud ambitsioonikamalt. Et see kujutelm siuksest vaimsest arengust, evolutsioonist, mille kaudu jõuda millegi palju suuremana ja pürgidagi sinna jeesuslisuse ja budalikkuse juurde, et selles plaanis see noorem Masing oleks võib-olla öelnud midagi veel palju rohkemat ja see on juba siuke kalkuleeritum keskealise inimese otsustus rääkida elusamusest, mitte millestki palju suuremast. Jah, et Masing on ka oma vanadest luuletustest kirjutanud, et ta ei taha nagu neid üle lugeda, et ta näeb, need on nagu mingisugused laibad või nagu see mingi surma metafoorika. Et see, kuidas on üldse inimese ja teksti suhe. Ja mõeldes sellele, et Masing ta elas keeles ja ta oli ikkagi eelkõige filoloog ja kõik need vanad tekstid vanast testamendist alates Mesopotaamia, Sumer, sanskriti keel, millest ta tõlkis, et tekstile elu andmine või tähenduse andmine, see on ju see lugemise hetk, kui inimene sellega kokku puutub või vanadele tekstile tõlkimine elavasse keelde. See on nagu tekstile uue tähenduse, uue elu andmine, see sähvatus, mis tekib, kui inimene aru saab. Masing sai ikkagi väga, väga paljudest tekstidest aru, teades tema keelte ja oskust ja seda, nagu ütlen ette, seda inspiratsiooni ja seda rõõmu, seda tunnet, mis tekib, et kui sa loed, hoiad omas käes mingit väga, väga vana käsikirja. Et see elusamus on ka nagu selle nagu kadunud maailma, filoloogilise maailma elustamine ellu tagasi toomine. Sest nagu kirjakultuuri tingimustes, nagu me oleme, et me elame selles maailmas, mis on ümbritsetud nendest surnute häältest, mis on kuskil kirja pandud vanades tekstides, raamatutes ja on vaja inimest, kes seda võtaks ja loeks ja sellest aru saaks. Et selles mõttes nagu Masing ka tõi seda elu juurde kogu aeg ja avardas ka Eesti kultuuri maailma tuues neid tekste meile. Tõsi on, et paradoksaalsel kombel Masing ise ju reisis väga vähe ja võimalust oli reisimiseks väga vähe kogu tema elu jooksul, et see tema elu kulges suhteliselt väiksel pinnal siin Eesti ühes piirkonnas ja see võib tunduda paradoksaalne, et ta siis räägib sellest, et tuleb minna mõnikord teisel poolt tänavat. Aga see on õige, et see teine pool tänavast tuli vastu nendes kirjutistes, mida ta kogu aeg luges, selles kirjanduses, mida ta luges. Nii et ma arvan küll, et me võime selle vestluse lõpetada selle järeldusega, et Masing oli elusam kui nii mõnigi meist siin maailmas. Aitäh vestluse eest!
I was born in New York of a Norman father and a Maltese mother who lived in Italy for some time. And when I finished my architecture studies, I started traveling around the world. My initial quest for the knowledge of the practice of architecture just brought me elsewhere. And then one day I was standing in a queue at an airport in Europe, and I overheard someone mention Estonia. The sound of the word Estonia reverberated within me in ways that I recognized I needed to do something. A seed had been planted. I had found on the internet, a very rudimental internet, 15, 16 years ago. You could not find anything by Uku Masingu anywhere. And I had come across a couple of lines and I was mesmerized. Who is this man? Why is he writing what he's writing? It was clear to me that I needed to come here to be immersed in the language. There was something related to the fact that to write what he wrote, there were sounds that had affected him. There were, I needed to lay down my gaze on the things he had seen. Don't think wind, don't think about it. That's when you'll miss it. You have to become wind. You have to be willing, having the courage to blow fiercely like the wind. It's by blowing like the wind that you actually can acquire back the joy that you've lost while busy on your path of rush and tangles. And as we do that, that is when we dwell in a poetic fashion. And only then we can capture the joy that is within the action of dwelling. The work of the poets is what will save humanity ultimately. The poets will save us, they will deliver us from evil, you might say.